Dimi come ti chiami, mi richiami domani, oppure no? Dimmi se mi richiami, siamo due strane, oppure no? 4 luglio, con la musica falla Sulla sdraio, sole che ci squaglia Esmeraldo, questo mare che ci abbaglia Una corona in mano e bevo prima che si scalda Tempo fermo, penso solo al nulla Con il traffico romano, che oggi sarà una giungla Popo attento, mi sento in una bolla Bevo ancora un sorso e un po' di vento che mi culla La cattura l'attenzione come un raggio di sole Che riflette su uno specchio e pone gli occhi il bagliore Una musa, una sirena che riemerge dal mare Come Olissa resto fermo ma la voglio guardare Sì, farne a meno, ora non ci penso Ora sì che la vacanza ha tutto un altro senso Prima volevo musica e bere un po' d'assenso Ora voglio solo lei e rimanere nel silenzio Dimmi come ti chiami, mi richiami domani Oppure no, oh, oh, oh Dimmi se mi richiami Sì, sì